suurem. See ei pruugi kahv minna, aga ma võin sabast ujutada. Ainult sabast. Jah, sellest teed seda. Sisse, siis ma jõuan ta võibolla ühe ropsaku üles tõmmata. Aha. Mis kuradi kahv see on? On siuke kuradi nikas, no mina ei tea. Ainult samast. Ainult ei tohi raisk. Ta pole valmis. Jah. Ai, see on minu raisk. Sepp! Tead, ma ütlen sulle, see veer see jutt praegu, see hea jutt. Mis sa arvad, palju see nüüd on? Ma ei taha seda teada. See on mu elu au, ma pole kunagi ühtegi normaalselt auge ette saanud. Ma olen aati jäänud piirud. Kõik on tore, aga sellist auge ma pole ette saanud. Ja sa arvad, ma saangi selle lendõugega, nii et... Tead, kes selle putuka tegi, eh? Mis arvad? Seppa putukas. Seppa putukas, jah. Kõrvalt ma jõua sind ära kiita. Oli pigal olemas.